Dios mío, Señor, sálvame. Que invoco ángeles guerreros, Padre. Estaba de camino a mi trabajo cuando pues me tocó un percance. El responsable de esta acción, una Honda GL 150 que venía en su celular y súper distraído. Podemos ver cómo estoy pasando esta unión de puente, estoy frenando y el botón ni intenciones de frenar tenía, la verdad. Y pues despejó rápido para orillarme. Visto desde otro ángulo, aquí fue cuando la motoneta que tenía enfrente también empezó a frenar. La reacción que tuve, que fue pasarme al lado izquierdo, fue para evitar que si más motos no podían frenar como este sujeto, pues se fuera a hacer una carambola. La última checadita para ver que la negrita estuviera bien, y pues ya. Ruedan con cuidado, ¿ves?